Governu Índia liuhusi Embaixada Índia ba Timor-Leste apoiu foos tonelada 2000 ka saku 40.000 resin ba Governu Timor-Leste atu responde nesesidade vítima ba dezastre territóriu nasionál. Apoiu Governu Índia liuhusi Embaixadór Índia ba Indonézia no Timor-Leste, Manoj Kumar Bharti, ofisialmente entrega ba Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim José Gusmão, iha armazén CLN Tibar, kuarta-feira, loron 18 fulan Maiu tinan 2022. Embaixadór Índia ba Indonézia no Timor-Leste, Manoj Kumar Bharti, ba jornalista sira hateten, Governu Índia prontu atu apoiu kualkér atividade ne'ebé mak Timor-Leste presiza. Governu Índia prontu atu apoiu kualkér atividades, programas ne'ebé maka husi nasaun Timor-Leste presiza. Ita bele organiza ida-ne'e, ida-ne'e Governu Índia nakloke ba ita hotu, ba liuliu ba iha kooperasaun ne'ebé di'ak mai ita-nia nasaun Timor-Leste. Ne'ebé la taka dalan, nafatin prontu, Governu Índia hakarak prepara la'ós de'it hanesan ohin ko'alia kona-ba suporta foos mai iha ita-nia nasaun. Ne'ebé ida-ne'e mós haree ba iha asuntu seluk ne'ebé maka liga mós ba iha dezenvolvimentu kapitál umanu nian. Entaun, halo ba treinamentu, no mós atividade seluk atu kapasita ita-nia ema di'ak liután. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl Joaquim José Gusmão agradese ba Governu Índia ne'ebé bele apoiu Governu Timor-Leste hodi responde ba vítima dezastre iha territóriu nasionál. Husi SEF ninia parte, agradese tebetebes ba iha Índia, Governu Índia nian, liuhusi Embaixada, Governu Índia ho povu Índia nian, liuhusi Embaixada Índia nian iha Jakarta, bele apoiu ita foos mai iha ita ninia vítimas ba dezastres nian ne'ebé maka akontese iha tinan kotuk. Ida-ne'e ita-nia pedidu, momentu kuandu akontese dezastre ne'e, Índia oferese saida mak ita bele, Índia bele apoiu, ita husu apoiu foos nian. Ne'e maka Índia aseita atu fó apoiu ba iha Timor-Leste, ba liuhusi Protesaun Sivíl, ba iha vítimas dezastre sira, hamutuk foos tonelada 2000. Tonelada 500 iha kontentór 87, maka agora daudaun to'o ona mai ne'e, i nia restu ne'e sei iha dalan atu bele mai kompleta tonelada 500 ne'ebé mak agora iha. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl koordena ho Ministériu Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, hodi rai foos refere iha armazén CLN Tibar, teknikamente Diresaun Nasionál Jestaun Risku Dezastre koordena ho CLN, WFP, no kompañia Brandital, hodi halo karrega no deskarrega fuel misaun no fortifikasaun ba foos refere durante iha armazén Tibar. Apoiu Governu Índia ba Timor-Leste ho foos ne'e ba dala uluk. Maibé Índia mós apoiu ona ambulánsia ida ba Governu Timor-Leste iha tinan 2004. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.